Ahí, neto, dale. Ahí. Cortalo. Vos, cortá lo que sobra, vos. ¡Vámonos, bro! Ah, perdón. Ahí. ¿Lo tenés, no? ¿Lo tenés? Sí, Bueno, aquí nos denuncia, entonces. denuncia, pero después son los primeros que están ahí para. ¿Lo qué? Se denuncia, pero después son los primeros que están Me ahí. vienen a sacar fotito, pero... Mirame la foto. ¿Nahuel? No sé, Nahuel, no ayuda, Nahuel no ayuda en ¿Fueron nada. a ver las otras fogatas? Pero no, está todo quemado. Allá no, aquí hay, que yo fui. Yo por 30 y tirando con no saquen nada. No tienen nada, pero hay... Ese tronco va para allá también. Este tronco lo tenemos que pasar en un camión, porque si no se puede... Ellos a última hora de dónde salen no sé. Por eso te digo, son como las hormigas. De tarde los ves del más chico al más grande, dale, la arman. Y después que la armen, van a venir a sacársela. Vamos, un poquito más. Aguantó Solo. un poquito la camioneta. Dale marcha atrás ahora. Nosotros no, ya estamos viejos. Ya estamos retirados. Claro, yo tengo Años haciéndola. 28 años. Empecé a hacerla a los 13. Ya está. Y viene todo de generación en generación, ¿viste? Ahora nosotros ya vamos aflojando y los gurises. Cuando ¿viste? era flaquito él hacía todas esas cosas. Dale. Quedó ahí, vos. Trae algo para acá. Poner algo para acá para que no. Trae un tronco, gordo, dale. Esto se quema. Pero esos son de juguete, boludo. Dale unos palos y poner alrededor. No, clavala acá. Dejáselo acá, dame. Acá. Dejáselo acá. Sacó la pared y el piso. ¿Lo qué? Sacó el piso. No, sacó el piso. Mira cómo me levantó el piso. No, esto está nuevo. ¿Vos te acordás que pasó en un pozo esto? No querés salar, Vamos a hacer un pozo como te apaguemos. Pero rompí. Boludo, rompimos la vereda. Tomá vos. ¿Puedo pasar? Mira acá.
37 años. Y 37 años con las fogatas. Canga, mismo que no se sabe quién empezó con todo esto. Sí, el Ambrosio, el Bebe. Acá viene uno de los fundadores de la fogata. Y uno ya deja para los niños, hay que dejar lugar a la muchachada. A los niños, pues si no, no viven. Pero en mi tiempo lo habremos hecho. Sí, la fogata se hace hace como 80 años ahora. Sí, la maneja de 1975 creo que. Deja de mentir, No, en serio. Ah, van a preguntarle al Papa. Ah, bueno, puede ser. Mirá, esto se hace hace más de 100 años. Sí. No, más Ya de ahí 90 tenés, años. habla con él quién es. No, ¿no? Tapá el agujero, Ángel. Ahí. Ahí veo un agujero. No te hace una. Verdaderamente la cuidado. ¿Sí? ¿Hay que bajar? ¿Algo para arriba? Que antes hacía, o sea, sí, abundantes años porque antes era solo palmeras, ¿no? Era algo simbólico. Hacían para prender y prendían fuego algo y tiraban los judas que se hacía para quemar. Después fue creciendo, rama, tronco y todo eso. Nosotros el año que le hicimos, nosotros nos fuimos al carajo, ¿te acordás? Y cortábamos árboles. Tocar las esquinas, todo. Sí, claro. Pero en realidad la fogata es algo simbólico. Hacías unas palmeritas, prendías y tirabas los jugos. Ahora llega, de esquina. Claro. Yo me acuerdo un año que habían podado todo en Boulevard Artigas, ¿te acordás? En el 80, 82. Llegaba casi a los cordones todas las ramas de palmera. Cuando ardió eso, una lengua de fuego para 4 pisos más o menos, un edificio de 4 pisos. Exacto. Pasa que, claro, empezar a hacernos nosotros, nos colgábamos y empezamos a juntar, que ya llegaba una parte que era un disparate lo que teníamos. Claro. Y cada año que pasa siempre queda más grande. Vamos a ver,